Okay, selamat pagi semua anak-anak Tuhan. Jadi selamat betemu sekali baru maya hari minggu tu. Jadi minggu tu kita belajar ari jaku Tuhan beberapa bagi ke diambi aku kena nyukung utai ke dipelajar kitai tauka diselam kitai baka ke pagi tu. Jadi sebedau kitai macha jaku Tuhan aram kitai besampi dulu. Apai di dalam surga, di dalam nama Jesus Kristus pagi tu kami datai ngagai nuan. Ada gaga meri puji basa sembah mulia ngagai nuan. Ketegal hari enggau seput ke baru ke diberi nuan ngagai kami. Datai ke kami ulih bediri sekali baru lalu belajar Ketegal didup ke nuan, alai kami belajarka jaku nuan nyadika pemakai semengat kami, awakka kami terus idup bepanggai belempai lalu ngasi nangi ke jaku nuan, ke pesan nuan di dalam pengidup kami, awakka kami seruran kering, seruran nendal, seruran ngemuliaka nama nuan Allah Taala ti Apai kami. ti idup meruan belama lama iya. Dalam nama Jesus Kristus saya besampi. Amen. Okay, jadi kita berada dalam uh, surat 1 Tesalonika. Surat 1 Tesalonika bagi keempat genteran ke-11 datang ngagai ke-12. Jadi jaku Tuhan bisi munyi tu ku iya genteran ke-11 ngasuh kita likun ulah ngereja pengawa diri lalu bekereja ngena jari kita empu munyi ti diasuh kami. Ngambika kita manah ulah lebuh kita begulai enggau orang ke ukai Kristian lalu enda bepanggai ba orang. Jadi di dalam surat 1 Tesalonika tu Rasul Paul ngingatka orang di Tesalonika. Iya ke udah arapka Tuhan lalu mega iya andal meda orang ke arapka Tuhan tadi ngasi sereta betuai ke iya lalu betuai ke Tuhan lalu ngasika pesan Tuhan ke udah diajar bala sida Rasul Paul ngagai sida iya. Nya alai Rasul Paul beterima kasih ngagai orang di Tesalonika maya tu suba. Jadi salam sereta selamat pagi semua bala menyadi tauka anak-anak Tuhan. Jadi pagi tu kita belajar dari surat 1 Tesalonika ke ditulis oleh Saint Paul lalu dituju ke ngagai orang Tesalonika. Jadi tuju surat tu dikena iya eh satu negap ke pengarap orang Kristian di negeri nya. Kedua, tuju surat ke ditulis iya dikena meri terima kasih ke berita pasal pengarap enggau pengerindu sida ke Tuhan. Nyadi pengarap orang Tesalonika lalu pengerindu sida ngagai Tuhan. Ketiga, dikena Saint Paul minta sida ngingatka gaya pengidup Saint Paul maya begulai enggau sida iya. Nyadi Paul ngingatka sida iya baka ni ku chara ulah Paul. Baka ni ku gaya pengidup Paul, sekalika Paul nya talukka Tuhan tauka baka ni ku Paul nyaga pengudusan diri empu. Nyadi nya ke deka ke Paul diteladan orang di Tesalonika maya tu suba. Nyadi poin keterubah aku ngambi batang pejurai tauka tema kitai iya nya ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai. Ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai. Au. Nyadi 1 Tesalonika bagi 4 11 enggau 12 ngasuh kita likun ulah ngereja pengawa diri lalu bekereja ngena jari kita empu munyi ti diasuh kami, ngambika kita manah ulah lebuh kita begulai enggau orang ti ukai Kristian lalu enda bepanggai ba orang. Nyadi, Rasul Paul ngingatka orang di Tesalonika ditu iya nya kenu ku iya ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai iya nya ngiga juluk ati tauka ulah kitai diau enggau likun. Nya ke dikedeka Rasul Paul ngagai sida di Tesalonika au nyaga ulah sida. Nama kebuah kitai nyaga ulah ngambika likun? Satu. Laban enti ati enggau ulah kitai enda manah ketegal kitai ti enda likun enggau diri empu. Ke enda likun enggau diri empu, iya ukai nyadika ubat ngeraika semengat enggau runding kitai, tang nyadika rachun munuh semengat enggau runding. Nya ti ngasuh kitai enda ngasuh kitai enda enda tetemu tauka enda tetemuka peneka Tuhan limpang ari Tuhan. lalu enda tepedaka pengasih Tuhan. Lebuh kitai enda nemu nyaga ulah kitai, enda nemu nyaga kaul kitai enggau Tuhan, dia kitai ka tepejuh jauh. Runding kitai pun nyuka jauh, ati kitai pun nyuka jauh, ulah kitai pun nyuka enda manah. Laban nama kebuah laban kitai enda nyikap diri empu baka ke dipesan Rasul Paul ngagai sida Tesalonika, nya alai Paul beterima kasih laban sida tu tadi negapka pengarap sida iya lalu mega amat-amat betuaika Jesus Kristus lalu meri teladan ke chukup manah lebuh sida iya arapka Tuhan. Nyadi ulah kitai ti arapka Tuhan patut ngayanka pengudus Tuhan ba pengidup kitai. Ngambika orang meda pemanah enggau kuasa Jesus ti udah ngubah kitai, anang nitihka pengingin dunya, tang titih enggau naka ulih pesan Tuhan ba pengidup kitai ngambika kitai tetap nyadi Saksi Jesus. Nyadi dikingat ke ditu iya nya kitai enda patut enda patut kitai enda patut nama nya enda ngayanka ulah ke manah laban kitai tu anak Allah Taala lalu mega kitai udah empu pengudusan ari Tuhan. Jadi udah tentu mega kitai deka ngayanka pengudusan Tuhan tu lalu kitai mega ulih nyadi saksi. Ngagai orang bukai tentang kitai ke udah diselamat, tentang kitai ke udah diubah ari segi pendiau, ari segi pengarap, ari segi chara ulah kitai iya ke jai tau nyadi manah. Orang ti arapka Tuhan kelimpah ari bumai, Dia madah bisi munyi tu, ku iya, Ngambika kita manah ulah lebuh kita begulai enggau orang ti ukai Kristian lalu enda bepanggai enggau sida iya. Kitai lebuh kitai begulai enggau orang ti ukai Kristian, kitai nyaga ulah kitai. Au, nyaga ulah kitai, nyaga pendiau kitai. Anang kitai nyadi orang Kristian ku jaku tang ulah kitai enda berubah, diubah enggau jadi manah. Nyadi lebuh kitai enda nyadi manah dia kitai pedis amat deka tetemuka peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Kadang-kadang kitai mega selalu iya baka ke enda arapka jaku Tuhan, baka ke ensera jaku Tuhan tu. Baka kitai sengapa jaku Tuhan. Kadang-kadang kitai mega berani bemain ngena jaku Tuhan. Iya ke bendar jaku Tuhan, jaku Tuhan ti idup. Iya ke dipegai orang Israel dulu menya sampai ke sehari tu. Ha, ke bepanggai ngagai jaku Tuhan, sida iya menghormati jaku Tuhan. Nama isi dalam jaku Tuhan, sida iya enda bemain ngena jaku Tuhan. Sida enda ngeleseka jaku Tuhan, tang sida iya menghormati jaku Tuhan. Au, jadi orang ke arap ke Tuhan kelimpah hari bumai, bekebun, betanam betupi sereta ngereja utai bukai. Kitai mega diasuh ngereja pengawa ke Tuhan. Nusui berita manah ngagai orang bukai, besampi ngagai orang bukai, besampi ngagai Tuhan, muji Tuhan, lalu mega kitai anang sekali-kali rawan bejalai nusui jaku Tuhan ngagai orang ke bedau arap. Lebuh orang ke bedau arap meda ulah kitai ke bisi berubah manah, dudi orang arapka Tuhan dulu orang perechayaka nama utai ke ditusui kitai, laban kitai udah berubah nyadi mensia ke baru. Munyi ko Paul madah iya ke lama udah lenyau tang iya ke baru udah datai di dalam pengidup kitai lebuh kitai ka diubah oleh Tuhan. Iya ke seterusnya, kedua, ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai. John bagi 3 ayat 34. Iya dikirumka Allah Taala nyebut jaku Allah Taala laban Allah Taala udah meri iya Roh Kudus enggau penuh. Sekali baru nyebut munyi tu. Iya dikirumka Allah Taala nyebut jaku Allah Taala laban Allah Taala udah meri iya Roh Kudus enggau penuh. Jadi ubat ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai bala menyadi iya nya kitai nyambut utai ti dikirum Allah Taala. Iya nya nyambut utai ke dikirumka Allah Taala ke dunya tu. Nama utai ke dikirumka Allah Taala ke dunya tu? Iya ke dikirumka ari surga, ukai ke chalang-chalang ari iya ngirum ari surga. Iya nya Jesus Kristus ke dikirum ngagai dunya, iya ke mai jaku Allah Taala ari serega tentang pengidup ti meruan belama iya, lalu pemanah pendiau di dalam surga, penguntung iya kitai bempu Perintah surga. Nyadi nya utai ke ditusui Jesus tentang kerajaan surga. Nyadi semua utai ke ditusui Jesus kena tentang surga nya utai nya kiamat. Laban dia udah datai ari surga lalu iya nusui nama utai ke bisi ba surga. Nama pemanah utai ba surga ukai ensera ukai cherita tang iya empu udah diau ba surga tang iya nurun ke dunya semata-mata dikena nyelamatka nuan enggau aku. Au nya alai ditu ke Jesus mega ukai semina mai jaku Allah Taala aja tang iya mega mai berita manah ngenang pemanah menua surga. Iya mai berita manah ngenang pemanah menua surga laban iya datai ari surga. Iya datai ari surga, iya mai berita ari surga. Nya alai nadai kebuah kitai belampung ati, belampung ati nerima Jesus ba pengidup kitai. Terus kitai arapka Tuhan Jesus. Terus kitai betuaika Tuhan Jesus. Laban Jesus udah begerah, Allah Taala udah begerah ngagai dunya nengah Jesus Kristus mai berita tentang surga, tentang penyelamat, tentang kiamat, tentang pemanah Jesus ke nyadi penebus dunya. Ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai, John bagi 3 genteran 35, Apai rinduka anak lalu udah nyerahka semua utai ngagai jari iya. Kena ngamatka Jesus, ti kitai beratika kena ngamatka Jesus nya amat-amat datai ari serega, Allah Taala enggau berani sereta nyemetak enda belalai madahka diri Apai, ku iya, iya nyebut diri empu Apai tauka Allah Taala, rinduka Anak. Iya rinduka Anak iya nya Jesus Kristus Anak iya. Nyadi ditu iya nyeritaka tentang hal utai mensia nya. Nyadi lebuh kitai rinduka Jesus Kristus laban Jesus ke dikirumka ari serega, Apai kita di serega ukai utai sengapa, ukai datai baka nya aja, tang iya penuh enggau kuasa Roh Kudus. Lebuh iya enggau penuh enggau kuasa Roh Kudus bereti nya iya nerima siti kuasa ke diberi Allah Taala ngagai Jesus Kristus. Kelai iya amat rinduka anak tauka Allah Taala rinduka Jesus Kristus ti sebut iya anak, nya alai iya meri semua utai ngagai jari Jesus. Meri semua utai ngagai jari Jesus. Reti nya Jesus bekuasa ba dunya tu nadai kuasa bukai ulih ngelui tauka ngelaban kuasa ti bisi ba Tuhan Jesus. Jesus diberi Allah Taala kuasa ba dunya tu. Nadai utai ulih ngelui ari iya, bereti nya iya bekuasa penuh. Ukai semina bekuasa atas semua antu, ukai semina bekuasa atas semua utai ke jai, tang iya mega bekuasa atas semua utai ke di langit, di remang, di stasiak, di pantai, di babas sungai, semua nya di baruh kuasa Iya. Nya alai nadai kebuah kitai kakang ati enda nerima Tuhan Jesus, Iya temai kuasa ke datai ari serega ti disemaya deka dinyukka ngagai kitai orang ke arapka Iya. Nya alai sambut berekat. Sambut Jesus ti udah dikirum Allah Taala ngagai dunya ngagai dunya tu. Nyadi ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai iya nya John bagi 3 genteran 36. Barang sapa ti arapka Anak bulih pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa enda ngasika Anak, nadai bulih pengidup tang deka natka pengeringat Allah Taala. Nyadi ditu bisi dua dibagi iya. Orang ke rinduka Anak ngasika Jesus, iya ka diberekat tauka bulih pengidup ke meruan. Lalu orang ke enda arapka Jesus, enda betuaika Jesus, enda nitihka pesan Jesus, orang nya ka diukum maya pengukum dunya tauka maya Jesus datai ke kedua kali iya. Ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai iya nya arapka Anak tauka arapka Jesus Kristus. Iya mega endang Allah Taala, nyadi gelar Allah Taala ti Apai tetap mengkang ba serega laban nya penuh enggau mulia sereta kuasa. Gelar Allah Taala ti Apai tinggal mengkang ba di serega din, enda nurun ke dunya tu, laban iya penuh enggau mulia sereta kudus. Nyadi dunya enda ulih merening mulia iya. Au nya alai iya ngirumka anak. Nyadi gelar anak ke dikirum iya nya gelar Anak Allah Taala iya nya Jesus. Jesus datai ke dunya nyadi mensia ulih betunga enggau kitai laban mulia enggau kuasa iya tinggal ba serega din. Ti mulia nya dibai ngagai dunya nadai siku orang ulih betunga enggau iya. Lalu jangka ukai lalu nadai siku mega orang ulih ngerandau iya. Nitih iya laban iya kelalu mulia. Nya alai laban mulia ditinggalka dalam kerajaan surga din, iya nyadi anak baka mensia ti kitai beratika iya ulih berandau enggau nuan enggau aku. Indah iya mega ngasai ngasaika nama tu utai dasai ke mensia ke lebih agi lapar, aus, ngantuk. Tinduk, lalu mega iya mega ringat. Jesus mega nemu ringat. Nyadi Jesus enda ringat sebarang, tang Jesus ringat lebuh orang bejual ba rumah sembahyang. Iya nungkupka mija laban orang nya bejual ngambi untung ke diri empu ukai pulai ngagai gerija. Lalu mega enti iya mai mulia enggau pengudus iya, mensia enda ulih nunga iya, laban iya kelalu mulia. Nya alai iya datai secara mensia, lalu mega mela pengawa Tuhan Allah Taala ti Apai, lalu iya mega nemu lapar, Nemu aus, nemu lelak, tang kuasa ke diberi Allah Taala penuh ngagai iya, iya ulih ngelaban semua utai tu. Semua utai ke ngeruga, semua utai ti ka ngachau dalam pelayanan Tuhan Jesus. Penguntung orang ti arapka Jesus, sida deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Nyadi penguntung orang ti arapka Jesus nya kitai bulih pengidup ti meruan belama iya. Pengidup ke meruan belama iya nya ukai reti nya kitai enda nemu mati. Tang pengidup ke meruan belama iya nya kitai semengat kitai. Laban semengat kitai tu ila iya nya kekal tauka meruan. Au enda baka tubuh kitai diatu. Tubuh kitai diatu ambis panjai umur pun 90 taun, 80 taun, 70 taun, 60 taun, indah bisi mega 40 taun, 30 taun dikangauka Tuhan pulai. Au nya alai nya kebuah iya ubat ti ngasuh kitai semengat kitai uhh nama nya ngasuh semengat kitai enggau runding kitai gerai nya kitai ngasika Tuhan ngambika kitai enda ditinggalka Tuhan lebuh Tuhan datai ka kedua kali ila. Ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai Isaiah bagi 48 ayat 16. Datai semak ngagai aku diatu lalu dingaka utai ti disebut aku. Kenyau ari pun aku udah bejaku enggau terang, lalu udah seruran ngamatka jaku aku. Diatu Tuhan ti Pemadu Tinggi udah meri aku kuasa Iya, lalu ngirumka aku ke lalu ngirumka aku kuasa Iya. Nyadi ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai iya nya ti kitai berati kedua. Chara iya, satu, datai semak ngagai Tuhan diatu, ukai nganti pegila, ukai nganti lusa, ukai nganti ila. Reti tu anang di luar Tuhan. Kitai anang di luar Tuhan. Anang rindang ba dunya ti ngerindang nuan enggau aku. Tauka anang enda arapka Tuhan. Laban ti kitai enda semak Iya, dia kitai enda nemu utai ti deka diajar Tuhan. Ti kitai beratika mayuh orang lama nadai datai ke gereja. Mayuh orang enda macha jaku Tuhan. Enda mega mayuh orang mega mayuh nadai begulai dalam gempuru sampi. Oh nama utai kenu ku gereja, nama pengawa gereja, nama utai nadai kami nemu pengawa gereja. Baka ni ka nemu laban iya udah datai ke gerija. Nya alai kitai patut iya semak ngagai Tuhan, datai ngagai Tuhan, besembiang ngagai Tuhan. Nya alai semak ngagai Tuhan. Lalu meda ku iya datai ngagai Tuhan enggau naka iya penyampat. Anang betangguh-tangguh. Tang diatu reti nya ukai nganti pegila tauka lusa. Tang maya nuan ninga maya nya meh nuan datai ngagai Tuhan. Kedua poin ke dua ba genteran Baka ba Yohanes tadi ti enteran ba Isaiah 48:16, orang ke dinga kita, ku iya dinga ka utai ti disebut Tuhan reti nya sambut, simpan lalu kereja. Utai ti disebut Tuhan ngagai kitai anang ngelaban nama utai ti dasuh Tuhan. Dinga ku iya nama utai ke disebut Tuhan. Tuhan selalu ngajar kitai. Selalu ngajar kitai anang nyembah petara bukai. Selalu ngajar kitai ngasi ke Tuhan. Selalu ngajar kitai betuai ke Tuhan. Selalu ngajar kitai masa Tuhan. Selalu ngajar kitai mega nerus ke pelayanan Tuhan. Nyadi nya anang ngelaban iya. Nyadi ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai, Isaiah 48 ayat 17, Aku Allah Taala ke disembah orang Israel ti kudus, Tuhan ti nebus kita, bejaku Aku tu Tuhan Allah Taala kita, Allah Taala kita ti deka ngajar kita utai ti Utai ke penguntung kita lalu nunjukka jalai ti patut ditengah kita. Allah Taala enggau terang madahka diri Allah Taala ti disembah orang Israel ti nebus. Tuju Iya bejaku munyi tu ngambika orang Israel enda kakang ati sereta ba amat-amat betuaika Allah Taala. Ngambika sida tu enda kakang ati. Laban iya udah nyebut diri empu, Allah Taala ke disembah orang Israel, iya nya Allah Taala ke disembah Abraham, Isak enggau Jakop. Ku iya, Allah Taala bejaku ngagai orang Israel laban Iya deka ngajar sida utai utai ke penguntung sida iya. Laban Tuhan deka ngajar utai ti pulai ke penguntung kitai. Penguntung kitai. Lalu nunjukka sida jalai ti patut ditengah. Utai ti meri penguntung nya betuaika Jesus, jalai ti ditunjukka Allah Taala, iya nya arapka Allah Taala ti Apai, ti Anak, ti Roh Kudus, anang nyembah petara bukai. Lebuh kitai arapka Allah Taala ti Apai, Allah Taala ti Anak, Allah Taala ti Roh Kudus, dia kitai bisi jalai laban Tuhan nunjukka kitai jalai. Nunjukka kitai jalai ngagai pengidup ti meruan belama iya. Nunjukka kitai jalai baka ni ku chara kitai ngelaban kuasa-kuasa dunia iya ke balat amat ngeruga nuan enggau aku. Iya ke penudi iya, ubat ti ngasuh semengat enggau runding gerai, Isaiah 48 ayat 18, Enti sema kita udah mendingka jaku Aku, nya baru berekat tentu udah rarat ngagai kita baka sungai ti enda nemu langkang. Pemenang tentu deka datai ngagai kita baka gelumbang ti ngalun ngagai tebing. Jah, nyadi Allah Taala bejaku ngagai orang Israel enti sida iya mendingka jaku Allah Taala dia sida iya deka nyambut berekat munyi tu. Satu, nyambut berekat ke rarat ngagai sida iya baka sungai ti enda nemu langkang. Bereti nya sida iya enda tusah selalu datai berekat datai ngagai sida iya. Reti nya enda suntuk tang seruran dichukupka Allah Taala ba Allah Taala baka pemakai ti diberi ngagai orang Israel. Bulih pemenang ti datai baka gelumbang ti ngalunka tebing. Allah Taala ti penyaup ke sida Israel nyebut diri baka gelumbang ti ngalunka tebing. Tuhan meh nyaup kitai sereta meri pengering ngagai kitai. Bereti nya kuasa Iya ba umbak-umbak ngelaban semua kuasa iya ke balat amat ngeruga, ke balat amat nyerang kitai. Nyadi penyimpul iya baka ke pagi tu tentang jaku Tuhan, penyimpul iya ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai, satu. Likun ulah enda masau tubuh. enggau pengawa diri ngereja pengawa dunya ti enda ngerinduka Allah Taala. Kedua, arapka Anak Allah Taala, laban barang sapa ti arapka Anak Allah Taala, orang nya tetemuka berekat pengidup meruan. Tiga, datai semak Tuhan. Baka ni datai semak Tuhan? Seruran besampi sebarang maya macha Jaku Allah Taala, bagas datai ngagai gereja laban ti kitai jauh ari Tuhan, nya ti Jampat jampat ngasuh kitai nitihka rentak dunya ti mai kitai labuh ke dalam dosa. Nyadi ingat nya pesan Tuhan tentang ubat ti ngasuh semengat enggau runding kitai gerai. Nyadi aram kitai ngambi awak besampi penutup. Tuhan Apai kami di dalam surga, kami meri puji basa mulia ngagai Nuan. Terima kasih ke jaku Nuan ke udah dipelajar kami baka ke pagi tu nyalai awak ke jaku Nuan beurat ngunjam dalam lalu awak ke kami diau ba dunya tu selalu jaga bejaga selalu ngadang selalu nangi ke Tuhan selalu ngasi ke jaku Tuhan enda bemain ngena jaku Tuhan Tang takut ke Tuhan, awakka kami nyambut berekat ke disemaya Nuan. Nya alai Apai kami besampi Tuhan, awakka setiap anak-anak Nuan orang ke arap, eh ke udah ninga, ke udah berati sama udah nyelam, Nuan meri sida penemu ke baru lebih agi dalam sesama nyelam sama peragam ke leka jaku Nuan. Nya alai besampi ke dunya enggau negeri kami ke balat amat delanda tauka dituntung penusah penyakit covid tu. Lalu mayuh gereja-gereja enda bejalai ketegal ke agi balat amat penyakit tu ngelekai. Nya alai berekat meh semua anak-anak Nuan Apai, baik ke mindah jauh, mindah semak, baik ke bekebun, bumai, Betaun nama pun pengawa baik ke nurun kereja perintah, kereja berikan, kereja bekuli nuan nyaga ngemata nembiak mega iya ke besekula tauka becuti nuan mega merekat ka. Nya alai berekat mega Tuhan Jesus Kristus ngagai bala anak-anak nuan iya ke sakit awak ke nuan ngerai, iya ke tusah nuan ngelantang, iya ke jauh Nuan mai pulai semak ngagai Nuan, laban penguntung iya lebuh kami semak datai ngagai Nuan, kami tepedaka rampa pengasih enggau berekat Nuan datai ngagai kami semua. Nya alai berekat meh kami Apai, ari diatu datai ke belama lama iya. Berekat ke pengawa kami semanjai hari tu enggau semanjai minggu ti ka datai, kami serah ngagai jari Nuan, laban Nuan ti bekuasa, Nuan ti penuh mulia. Tuhan kami ti idup belama lama ya. Terima kasih Allah Taala tu sampi kami. Kami besampi minta semua tu dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Amen. Terima kasih semua Tuhan berkat kitai.